Un día como hoy, nació la flor más bella, que con su fragancia y sus hermosos pétalos de cristal cubrieron de elegancia y de un rico aroma a todos los llanos de la pradera donde ella se encontraba. Delicada flor que la fauna cuidaba, aves, ciervos y conejos la veneraban. La alimentaban y regaban de un arroyuelo que cerca del lugar corría sin cesar. Los llanos florecían, las aves cantaban, y esa pradera se convirtió en un paraíso terrenal. Un día, los animalitos empezaron a correr, despavoridos, asustados, porque a lo lejos se veía venir lo más temido, un terrible león que salió de su hábitat para aventurarse a conocer más allá de lo que otros jamás habían recorrido. El león arrancaba todo a su paso, sin importar que sus garras destrozaran todo cuando se acercaba el ocaso. De pronto, el león se queda quieto al ver una bella flor que jamás en su vida haya descubierto. El león se acerca sigiloso para no asustarla y para contemplar más de cerca la bella flor, del cual aún no podía creer que hubiese sobre la tierra una flor tan bella que solo en el cielo podría nacer. En eso, la flor le dice: "Hola". El león echó un salto y con un gran rugido le contesta: "Me has asustado, creí que estabas dormida". Ella sonriendo le dice: "No suelo dormir temprano, quiero disfrutar de la noche y las estrellas". La flor le pregunta: "¿Qué haces lejos de tu hogar? ¿Qué fue lo que te hizo aventurar por estos llanos y praderas?". El león le contesta: "La curiosidad y el querer saber un poco más". Y así pasaron largas horas platicando bajo las estrellas. El león y la flor se fueron tomando confianza. Él quiso hacerle un cumplido para halagarla: "Eres muy bella, me encantan tus pétalos y tu dulce fragancia". Y ella le responde: "A mí me encantas tú y tu hermosa mirada". El león se sonrojó, nunca imaginó que la bella flor el cumplido le regresara. La flor ya cansada le dice: "Linda noche, león, espero verte mañana". El león se regresa por donde vino, emocionado y temblando por lo ocurrido. Día a día regresa el león a ver a la bella flor. No quiere pasar un solo minuto sin que sienta regocijar su corazón. Los animalitos de la pradera se sienten tristes y preocupados porque en tan poco tiempo el león y la flor un gran cariño se han tomado. Y empezaron a indagar entre ellos cómo hacer para que el león no se la lleve lejos. Tuvieron que recurrir a lo más feo. Hablaron con la hiena, la zorra y la víbora para detenerlos. Una mañana, la bella flor cantaba de felicidad. Sonreía y suspiraba porque el león no tardaba en llegar. En eso se acerca la hiena, la zorra y la víbora para borrarle de la boca su hermosa sonrisa, llenándole de mentiras y terribles blasfemias para herirla. El león se acercaba a la pradera, emocionado y feliz por querer verla, y cuando al fin llega a ella, la encuentra llorando sin poder detenerla. Todos los animalitos se abalanzaron sobre el león,
y la hiena, la zorra y la víbora no paraban de hablar. Seguían lastimando el corazón de la bella flor, que le hacían llorar sin compasión. El león trató y trató de sacarle todas esas mentiras y blasfemias que le metieron a su corazón. Pero ya era demasiado tarde, le habían envenenado el alma sin razón. El león agachó la cabeza, porque su voz jamás fue escuchada por la bella flor, dando la media vuelta, llorando y muriendo de dolor. La flor nunca le creyó, y él se fue alejando poco a poco de la bella flor, desapareciendo en el horizonte, y con un gran rugido se despidió. Ya ha pasado tiempo desde que al león y a la bella flor les marchitaran el amor. Ella le sigue pensando, extrañando y queriendo, y él la seguirá amando y esperando hasta que ella decida estar por siempre a su lado. El león nunca olvidará el día en que nació, mucho menos el día en que la conoció, y siempre le dedicará canciones y le escribirá sus poemas de amor.